Sakni mantaino sanmang maniangui paithak jorao bukhani jujak kokno khuklai kok sanani nangkha kok Tripurano kok rwmangkha dolai hangkorni bisingo klainai Longtrai Valley Lalsora ADC village o khobjaknai Bisnoda Chaudhary gamini takhuk ubaram riangni kok dwng kok khe hai National Highway 44A lahar snamnani thangthani sbai jagnani klai tongkha takhuk ubaram riangni pattani kani brui jagao kaijak rabar buphang abo karibo phang thamsi thailik buphang tei phangnichi kawaji buphang hogoi khibijaknai abo bai derao klainai nokphang abagino o bagan hogjaya sigangno haphangni thani dera juba sanai thangnai 2020 bisini November talo dolai hangkorni DM ni thani koiblai rimani takhuk ubaram riang a salni simi sanai monuni forest office o waisaba solintani SDM ni thani thangai malaikhe rang manano noi sajak phano samung mungsa ongjaglia abono karibo amchaini derao klaijak kaidok nukhung dolai hangkorpha haba phangni simi soilengta SDM nobo dera juba rnani bagai land acquisition tangkra koktun ro phano tabugo manyakhu dera supung rang a bagaino takhuk ubaram riang dera mung thikiwi o dera juba riawui buphangrok tanani phaikhe buphango ani mangthei mannai hinai hojak khlai rwkha kok Tripurani bisingtei mamani munglet mangphiala ubaram riang mani karon media o kok sani nangha sa thari gari ro media o kok san nangmokhe bo bagan bo pandawo je aini bagan khoti thamo 90 khan rabar bo highway route domai thamo abono ang SDM bo waini krai ha durga application jimo age dipu phori ha arho gran khe ya go khe chung Manipur thangphiye bo MLA ni suila phiye chung DM na riphi DM na ripai pore khe mauha brau DM kaos ekta kaos suisa ha thani bini soitto gothona dek mitha de thani inquiry khenai di naw khenai nang thu DC rao nimbrau huisa khe phaiha DC ke ha tosit langnoi tosil DC ni muhamaya ke debar tosil muhamaya ke rudrori ang kha to chim para no bachim para sakani lot lak tham brau tha phaiha soitto gothona no map te nepai thamo pata jagani abono aro office brau tina mo tinila simo brau abono grand lekhe khia samaya thangke ongnai le sawo thangke ongnai le sawo pe oga ai phone number na tha no tra office phe nang ya nya aga bin phone number ti phe ka ba Vikas Burwan phone number ti phe bor star grand khia bole chung samaya chung kaum thau hi o aga taw chung SDM no thang sing bin application thang mo lockdown no chung ma ya ta sam sama thang ya ni no bagan no koi kani ka amle patao jadi ni patao koi kani ma ya patao tawro tungnai char kani bo se barabar je thamon mate ne kanthaya pawhar ongmano kani o bagan atma tung rabar bade yo ro thaili song onek thaili hok bang masake lebu tungo lebu thani 2 tega 3 tega angang bosor pratik bosor boro lebu thai 2000 3000 phalma tungo jaga ta khenik mas hanim suspon mane nahi nin dabit matuna aini dabil tawat makhemani ang bain pata jaga bo ha le ang mai tho mai atho sarkar makhene sia ke barabar ni sahani busuk phai 90 tarabar ni masero busuk phai phanghawo ake bosor bla busuk phai pa apnar hisab ke koi bosor bi ayu ba to firabar ayu ba abor hisab ke apnar sarkari saijo khiri ni tho abo dabil tongo bo ha haibol ru lama mono wairia chu bomna kheti lama tek nung ta abono dini Khotipuran maya khe mane nung abo lama no rimaya jaga no rimaya lama khane loye rimaya ko khers nale yang enne thena to barabar phang sabo thui than ma ja babo wain phai khe